A dispetu de una minimada de sas installatziones, duchentosenobemiza in su duamizaedecheoto contra sas duchentosbatòrdichimiza de su duamizadechesete, su mercadu de sos infissos est unu de sos chi sun andende menzus in Sardigna, unu setore chi dat traballu a chimbemiza e chimbichentos pessones chin duamiza aziendas ativas. Sos nùmeros essin a campu dae una chirca fata dae su Centru Istùdios de sa CNA Sardigna, chi su binti de capidanne at a riunire in Arborea sa filiera in sa 'e tres editziones de Biopen Porte e Finestre. Sa CNA previdit chi in su duamizaedecheoto s'an a ponner belle otantunumiza jannas e chentubintottomiza ventanas. Pro su chi pertocat su mercadu a oje su setantachimbe pro chentu traballat ponende ventanas e jannas novas. A dispetu de sa conzuntura chi semus connoschende e sa minimada de s'alìcuota de sas detratziones pro sa ricualificatzione energètica, su mercadu de sos serramentos regionales sichit a mustrare sa fortza sua, nat su segretàriu regionale de sa CNA Sardigna Francesco Porcu. Non nos nche depimus ismenticare chi duos annos faghet amus connotu unu de sos livellos prus bassos de sos ùrtimos ot'annos. Sa Guàrdia de Finàntzia de Terranova at firmadu unu tzitadinu rumenu in su portu e l'at sinzaladu a s'autoridade giuditziària pro tràficu illìtzitu de medichinas. Sos militares ant firmadu pro lu compudare unu furgone chin targa istranza. Biende un'iscàtula tancada ant pedidu de l'apèrrere e ant acatadu otantabàtoro ampulleddas de antibiòticu pro impreu veterinàriu chentza imbòlicu e inditos pro s'impreu. S'òmine no aiat perunu documentu de acumpanzamentu. Sos finantzieris ant detzisu de fàghere controllos prus fungudos a sas medichinas chirchende de iscopèrrere sos ingredientes, ipotizende chi esseren destinadas a allevamentos in su capu 'e josso de sa Sardigna. Semus dande cara a su tràficu illìtzitu de fàrmacos veterinàrios, sutalìnian sos finantzieris de Terranova, ca poden èssere destinados a aumentare sa produtzione de su late, chin perìculu mannu pro sa salude de sos cussumidores. Sos militares an acatadu peri prus de duchentos pachetos de sigaretas chentza su sigillu de s'Istadu. In sa chistione de sa botzadura de sa riforma de sa rete ospedaliera sarda intervenit chin una nota iscrita Efisio Arbau de su movimentu La Base. Sa Giunta e su Cussizu regionale aian sa possibilidade, pro more de s'Istatutu ispeciale, de aplicare su decretu ministeriale pessande a afortiare sos servìtzios, pro esempru reconnoschende a Nùgoro e duncas a sa Sardigna de mesu e rurale su segundu livellu che a Casteddu e a Tàtari e sichire chin su progetu de su 'e tres polos sanitàrios, iscrivet Arbau. Invetzes si che sun intraos a primu a intro de unu pianu baronale ideadu dae sa Giunta in su duamizaebìndichi a pustis In unu jocu a su localismu in Cussizu regionale impreande s'ispecialidade pro interessos de parte, chi at dadu vida a unu pianu gai bizantinu difìtzile a cumprèndere dae sos espertos de su setore puru. Arbau ammentat chi sa Giunta regionale difatis at prevìdiu petzi duos presìdios de segundu livellu, a dispetu de sa conformatzione geogràfica e demogràfica de sa Sardigna chi dat a bìere chi in mesu de sos polos metropolitanos esistit una Sardigna interna e mesana, rapresentada dae sos territòrios e dae sa populatzione de de sas provìntzias de Nùgoro, Aristanis e Ozastra. Pro Arbau sa Giunta at isballadu totu, ma tocat de torrare a ponner manu a sa rete ospedaliera, est netzessàriu e obricadu pro dare un'oferta sanitària pùblica de gabale. No est petzi s'istòria de una famìllia, ma su contu de una generatzione, de tretos de Sardigna in Barbàgia e in Logudoro chi aian e an galu oje ligàmines istrintos. Un'istòria autobiogràfica chi contat de una Sardigna agrària dae sos annos trinta a pustis de sa Segunda Gherra Mondiale chin sa riforma agrària chi aiat mudadu unu mundu firmu dae sèculos. Totu custu s'acatat in su libru Custu est unu paradisu terrestre, su romanzu de Piera Porcu, sindacalista de sa Cisl in pensione, orunesa dae banda 'e babbu e tulesa dae banda 'e mama, chi at chèrfiu iscrìvere s'istòria de sa famìllia sua. Unu contu chi cumintzat in sos annos trinta, cando su babbu Antoni rinùntziat a vengare sa morte de duos frades e si che tramudat in tramudat in Logudoro, a Tula. E pròpriu biende cussas terras saliosas e ospitales at nau sa frase Custu est unu paradisu terrestre, chi dat su tìtulu a su libru. Unu libru imprentadu dae Nema Press. presentadu in Nùgoro chenàpura colada in s'Archìviu de Istadu de Nùgoro. A dare su benebènniu a sos òspites est istada sa diretora de s'Archìviu Angela Orani e su tenore Nunnale de Orune at acumpanzadu sa presentada chin sos cantos de sa traditzione nostra. In Nùgoro, sos cussizeris de opositzione in Cussizu Comunale sunt isetende rispostas dae s'assessoradu regionale a sos entes locales in mèritu a sa situatzione de su Comune de Nùgoro chi galu no at aprovadu sos ecuilìbrios de bilànciu e su rendicontu duamiza e dechesete. Sa lìtera, pedinde s'interventu urgente de sa Regione, l'an imbiada s'ùndighi de capidanne, a pustis de sa sètia supra sos ecuilìbrios de bilànciu, ammentende chi su sìndicu Andrea Soddu, chi est finas assessore a su bilànciu, ch'at ritiradu sa proposta de delìbera pròpiu supra sos ecuilìbrios de bilànciu. Proposta de delìbera chi no at àpiu su parre in favore de sos revisores de sos contos, chi an racumandadu s'adotzione de sas misuras prescritas dae s'artìculu chentunovantatres de su decretu legislativu duchentosessantasete de su duamiza. Su tempus prescritu dae su testu ùnicu pro aprovare sa delìbera e su rendicontu de gestione est iscàdiu dae meda. Sos cussizeris iscriven chi a dispetu de sos ritardos oramai crònicos, galu dae s'assessoradu a sos entes locales no est arribbadu perunu apretu pro aprovare sos documentos contàbiles e pro cussu pedin chi sa Regione rispondat in presse cantu prima. Pro promòvere sos produtos agrìculos e alimentares sardos, sa Giunta regionale a secus de sa proposta de s'assessore a s'agricoltura Pierluigi Caria at postu battoschentamiza euro destinados a sas impresas micro, minores e mèdias e in prus an programmadu belle trechentossessantunumiza euro pro sas organizatziones de produtores. Intre sas atividades finantziàbiles, dat a ischire sa Regione, bi sun s'organizatzione e sa partecipatzione a cuncursos, fieras e espositziones. Sos fundos novos los at a gestire Argea e s'an a annànghere a sos seschentamiza zai postos dae sa Giunta Pigliaru in acabu de su duamiza e sèichi, pro permìtere a cantas prus impresas possìbile de partetzipare a sos azudos, s'assessore Caria at propostu de istabilire su tantu màssimu de bintichimbemiza euro a progetu chi, in casu de impresas assotziadas, podet arribbare a chimbantamiza. Sas atziones si podent fàghere siat in su mercadu internu de s'Unione Europea siat fora, Si finàntziat su chentu pro chentu de sos gastos ammissìbiles. Sos azudos pro sas organizatziones de produtores o pro àteras formas de sòtziu giuridicamente costituias sun in regime de minimis. Sas atividades de commercializatzione previdin un'azudu pari a s'otanta pro chentu de sos gastos ammissìbiles e cada progetu podet arribbare màssimu a barantamiza euro de finantziamentu. Mudamentos in sa Guàrdia de Finàntzia regionale. A pustis de duos annos de cumandu su generale de divisione Bruno Bartoloni lassat sa Sardigna pro andare in Toscana. A su postu suo intrat su generale de brigata Gioacchino Angeloni. Sa tzerimònia pro sas cunsignas l'ana fata in sa caserma Satta de Casteddu, presente su cumandante interregionale, generale de su Corpus de Armada Edoardo Valente. In custos duos annos, sos repartos de sa Guàrdia de Finàntzia presentes in Sardigna ch'an secuestradu benes pro trintaduos miliones e mesu de euro, fatu confiscas pro decheoto miliones cunforma a sa legislatzione antimàfia. De profetu fitianu est istada sa gherra a s'evasione e a sas trampas fiscales. In su setore de su gastu pùblicu an cassadu apaltos assignados a manera irregulare pro prus de bintitres miliones de euro, sinzaladu a sa Corte de sos Contos dannos erariales pro duchentosotanta miliones de euro, Denuntziadu duchentosbintisete suzetos pro reatos contra a s'amministratzione pùblica de sos cales chentutrintaghimbe ufitziales pùblicos. Bene peri sa gherra a sos tràficos illìtzitos, chin su secuestru de belle duchentos chilos de droga e sa dinùntzia de batoschentosotantaduas pessones, chentuechimbe arrestadas, trintachimbe sas tonnelladas de tabacu de contrabandu secuestradas. Mario Puddu, candidadu de su Movimentu Cinque Stelle a sa presidèntzia de sa Regione in una nota sutalìniat chi sa leze urbanìstica dae oje in Cussizu regionale cunfirmat si bi nd'aiat galu bisonzu chi sa Giunta Pigliaru e sa maggioràntzia de centru-sinistra sun fora de su totu dae sa sotziedade sarda. A pustis de sas protestas de urbanistas, intelletuales, assòtzios e tzitadinos, como arribat peri sa crìtica de su Cussizu de sas autonomias locales e de unu pore de sìndicos, iscrivet Puddu. Paràgulas che a burocratizatzione pesante, atzione de controllu pesante de sa Regione a sos comunes, S'acusa de non cunsiderare su problema de s'ispopulamentu de sas zonas internas diat fagher mudare parre a chie si siat. Segundu Puddu imbetzes Pigliaru e Erriu preferin a ignorare sa volontade de sos sardos. S'idea nostra, iscrivet Puddu, est cussa de interessare sos sardos a su guvernu de su territòriu e acatare sa manera de ponner paris sa testimoniàntzia de sa memòria de sa Sardigna e su progetu de unu benidore sustenìbile e cumpatìbile chin s'amparu de unu bene comune chi non si depet ispèrdere. Depimus mòghere dae su pianu paesagìsticu, concruit Puddu, lu depimus afortiare, agiornare e lu depimus previdire in sas zonas internas puru pro superare sa diferèntzia chin sas zonas costieras. Sa riforma de sa rete ospedaliera sichit a pònnere a brigare non petzi guvernu e regione, ma su cussizu regionale puru, intre maggioràntzia e opositzione sichin a si la ghetare de pala in coddu. E mancu in sa Commissione Sanidade sas polèmicas sun abrandande. Michele Cossa de sos Riformadores at pediu a sa Giunta regionale chi como est nechidada pro sa botzadura de sa riforma de sa rete ospedaliera, ube fit cando su guvernu amicu at aprovadu su decretu ministeriale setanta. Cossa at sutalineadu chi pròpiu in ocasione de s'aprovatzione de su decretu sa Giunta no at mutiu nudda, no at presentadu peruna modìfica, cunsiderende sa cumpetèntzia chi amus cunforma a s'istatutu. Non nos podimus lamentare, nat Cossa, si su guvernu censurat sa rete ospedaliera dau chi unos cantos issèperos galu oje non si resessin a cumprèndere e sun fora dae sa realidade e dae sos bisonzos de sos sardos, che a s'istitutzione de chimbantaduos primariados de istruturas cumplessas, de sos cales, concruit Cossa, una trintina no an mancu deche postos letu.